Jika di Kalimantan ada kuyang, di Minangkabau juga ada sosok mistis serupa, namanya Palasik. Banyak yang percaya, Palasik bukan hantu biasa. Ia adalah manusia yang menekuni ilmu hitam sampai kepalanya bisa terbang, meninggalkan tubuhnya. Target utamanya adalah bayi dan anak kecil, darah mereka dipercaya paling manis untuk disantap. Konon, Palasik bisa berkeliaran dari rumah ke rumah mencari mangsa, dan sulit sekali ditangkap karena wujudnya hanya berupa kepala terbang. Jadi, jika kamu melihat sosok melayang di malam hari, bisa saja itu bukan burung, melainkan Palasik yang sedang berburu. Ayo klik suka dan subscribe, agar kamu terhindar dari teror Palasik.